chemins de paille, célébrant le rêve et ses carnations colorées. Et Rumi danse, le cimetière à la bouche, des tornades de feu dans sa robe de joie. Et Rumi danse sans gaspiller une larme sur sa noblesse supposée, qui n'excelle qu'être vivant. Rumi danse dans le feu et danse dans la joie, l'esprit en offrande au soleil de l'éternité. Il danse, danse et danse, danse sur les ailes du vent, au-dessus de Konya. Il est le flambeau de cire dévoré par la flamme et puise dans ses profondes racines le sel de miel offrant qu'il élève au ciel. Il aime jusqu'à l'extase ce que le mystère dans ses pas lui révèle, la lumière que le feu n'engendre pas. Il brûle de l'ardeur de tous les manques engendrés par le fougueux désir et purifie son âme de toutes les douleurs dans une spirale de foi pour recevoir dans le souffle du vent la face éblouissante de l'unique, le bien-aimé dans lequel il se nourrit et s'abreuve comme un mendiant dans la pauvreté. Il incante le rythme et l'enchantement que produit l'écho, flotte dans l'ivresse de l'abandon et la perception clairvoyante du souffle vivifiant de l'esprit. Il fait de son corps un sanctuaire. Sa métamorphose intérieure porte sa volute sur la voie d'amour. Il danse, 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 et tend son corps tout entier vers l'objet désiré. Tout n'est que mouvement, pareil à l'univers qu'il a existentiel. Il devient le réceptacle de l'infini universel, et Dieu l'enivre de son amour comme une source qui la soif, au point de le ravir à lui-même. Lorsque tout est transmis et que la substance devient l'air, c'est alors d'engendrer la lumière.